Чурапчыга саха биллиилээх сылгыһыта, социалистическай үлэ геройа Роман Константинов төрөөбүтэ сүүс сааһыгар аналлаах тэрээһин буолла. Манна сылгы иититинэн дьарыктанар хаһаайыстыбалар баһылыктара, сылгыһыттар республика араас улуустарыттан кэлэн кытыннылар. Мустубут дьон ортотугар Өймөкөөн, Верхоянскай курдук ыраах сир сылгыһыттара бааллар. Сиһилии Лена Дьячковская кэпсиир. Үтүө киһи тыына араҥаччылыыр күүстэнэр, аатырбыт сылгыһыт, социалистическай үлэ геройа Роман Константинов сүүс сааһын туолуута төрүт дьарыкпытын сылгы иитиитин өрө туппут үлэһит тыа дьонугар ураты буолла. Сылгыһыт суолтатын үрдэтиигэ туһаайыллыбыт бу аан бастакы республика дьаһалыгар элбэх сылгыһыт кэллэ. Кинилэри кыпчыйар кыһалҕа буолбут сылгы этин батарыы, сылгыһыт дохуотун үрдэтии боппуруостара сытыытык турдулар. Элбэхтэн биири холобурдаатахха, сылгы дэриэбинэттэн ырааппакка мэччийэр буолла. Сыспай сиэллээҕи сырырҕатарга ананан айыллыбыт үрэх бастара кураанах тураллар, сэтиэнэҕинэн лаҥханан саба үүннүлэр. Ону туоратар сылтан ылгы ыраах идэринэн ылгы базаларын тутааһын уонна ону күрүөлэри тэрийии тутааһын боппуруостарын бүгүн сылгыһыттар элбэхтик туруордулар. Өймөкөөнтөн Дьааҥыттан тиийэ кэллилэр. Дьааҥы сылгытын атыыга аҕалбыттара быдьаһыҥынан барда. Үчүгэй атыыр 160 тыһыынчаҕа тиийэ сыаналанна. Икки сылтан ылына племенной үлэнэн дьарыктана сылдьабыт. Уонна бу кандидатынан республика племенной хаһаайыстыбаларга киирдибит. Онтон эһиилгиттэн ылаттан российскай таһымнаах племенной хаһаайыстыба буолуохтаахпыт. Бу күн сылгыһыт күрэҕэ ыытылынна. Республикаҕа аан бастаан ыытыллыбыт дьаһалга 19 хамаанда кытынна. Бастакы этапка сылгыһыт ыҥырын туппутунан сүүрдэ. Иккис кыстааччы атын ыҥырдаата, онно 200 метрэҕэ сүүрдэн иһэн сиртэн малы ылла. Үһүс кыттааччы атын сарҕалаата, онно 250 метрэҕэ айанатан фиништээтэ. Дьэ манна буолла ыһыы-хаһыы үрдүк күүрээн. Ханнык да спорт көрүҥүттэн итэҕэһэ суох кырыһабай көстүү. Түмүккэ Мэҥэ Хаҥаластан Моорук суолатын сылгыһыттара бастаатылар. Кинилэргэ 225 тыһыынчаны уу харчынан туттардылар. Иккис миэстэҕэ Чурапчы Мырылатын сылгыһыттара тахтылар. 135 тыһыынчаны тутан үөрдүлэр. Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитин сылгыһыттара үһүс миэстэни ыллылар. Кинилэргэ 90 тыһыынча тос гына уурулунна. Чурапчыга сыл ахсын сылгыһыттарга маннык күрэхтэһии ыытылла туруоҕа. Үлэ киһитин өрө тутуу, чиэстээһин, бочуоттааһын көрүөххэ да үчүгэй. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы!